Светлана Убелаа диит 1949 шықәсазы. 1975 шықәсазы аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҿы алагарҭатә классқәа рырҵаҩы изанааҭ ала лҵара хлыркәшеит. Иара абри ашықәс инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа арҵаҩыс аус луан. 45 шықәса инарзынаԥшуа ахәыҷқәа аҿар реиҵааӡараҟны аус лухьан Кындыӷтәи абжьаратәи ашкол аҿы. Аиҵбыратәи классқәа рҟны аусура, ахәыҷқәа, 5 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа аус рыцура, уи даараӡа иуадаҩуп, аха убарҭ ахәыҷқәа, иҟоуп ҳәа сыҟам сара згәы нлырхахьаз аӡәы лара лоушьҭымҭацәа рҿы, избанзар лара убыс даараӡа дыԥҳәыс ҟәымшәышәын уҳәар алшоит, избанзар убри аҟара дырзааигәан, убырҭ рықәра лҽақәлыршәон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзгьы Светлана Убелаа лџьабаа рацәан Кындыӷтәи ашкол аиҭашьақәыргылареи аартреи рҿы. Акыр шықәсазтәи лусура иалагӡаны илааӡеит абиԥарақәа маҷымкәа. Лметодика даараӡа ибзиан. Абри иара апрограмма ишаҳәо ҳәа акәымкәа, дара ахәыҷқәа ирзааигәан, дара еилыркаартә еиԥш, лара лусура анынҵәалакгьы, нас ас ус аамҭа нҵәеит, нас ушьҭа схы сақәиҭуп ҳәа акәымкәа, иазыԥшаан аамҭа, ахәыҷқәа аус рыдылулон. Лара қәкыс илымаз, лара илоуа аулафахәы акәӡамызт, абри аҵара рҵандаз ҳҿар, ирылҵындаз ауаҩра, раԥхьаҟа иуаахандаз ҳаԥсадгьыл еиқәдырхартә, ҳаԥсадгьыл иазгылартә иҟаланда ҳәа акәын лара хықәкыс илымаз. Светлана Шьалуа-иԥҳа цәаҩала дуаҩы аамысҭашәан, дҩыза бзиан, ауаҩы илҿиҵаашаз рацәан. Лырҵаҩратәи лыԥсҭазааратә ԥышәа ирымалдон аҵаҩцәа реиԥш арҵаҩцәагьы. Иаҳцәыуадаҩуп ас еиԥш иҟаз ауаҩы ииасхьоу аамҭала лыхцәажәара, лҳәоит лҩызцәа. Иахьа иаалырҟьан даҳагхеит арҵаҩ ду, арҵаҩ бзиа, иара убасгьы ҳара ҳарҵаҩратә еилазаараҿын аҩыза гәакьа. Аиҳабгьы аиҵыбгьы рызнеишьа лдыруан, рацәажәашьа лдыруан. Светлана Шьалуа-иԥҳа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.